Nabi Idris gobnyan hijrah. Ho neuhijrah Nabi Idris? Uroe nyoe gobnyan ipat bak langét. Bak langét keupeuet, ya? Nabi Idris bak langét keupeuet. Pakon gobnyan idéh bak langét keupeuet? Karena bak saboh uroe lagée tateupeue dalam sejarah, taulang keu sebab musabab hijrah. Ha, hijrah nyang na bak Nabi Idris. Bak saboh uroe Nabi Idris meurumpok ngon Malik Maut. Malik Maut teungoh geuwé-wé lam gampông. Nabi Idris teungoh cop-cop. Sabab manusia nyang phon geubri ileumé lé Allah Taala cop pakaian dari kulit-kulit kayée, Nabi Idris. Manusia nyang cerdik. Makhluk pertama nyang tahu cara menjahit, peugöt jarum, peugöt taloe untuk ceumencop, bak Nabi Idris geuilham lé Allah. Jadi teungoh geuceumencop-ceumencop nyan, sigohlom trok malaikat, sigohlom trok Malik Maut, ka lheueh trok Iblih baroe. Iblih jak tanyong bak Nabi Idris. "Peugah-peugah Idris, buta kah? Hana ka-eu dong kuceumencop." Hana daya karat bila Iblih ngon Nabi Idris, hidup puwoe geuteupeue ai. Mai jih galak, ipeukaru-karu keudroe, igoda han, siat igoda. Peugah-peugah, buta kah dong kuceumencop hana ka-eu. Kah nyang kutanyong ka beungéh. Kon beungéh, ikah di lagée tahu. Ha. Oh, kayak peugah kang-kang kajak buet droe keu keudeh jua. Watée nyan ureuëng hana ramé-ramé that anggô. Ha, pane na ramé-ramé that, ramé geutanyoe. Nyang keujeuet tanyoe lewat nyoe hana turi lé nyang toh meuiblih. Sabab ka ramé-ramé. Watée nyan meuri ju nyang iblih-iblih ju. Ha? Ka. Ikheun lé Iblih, "Hai, kuteumanyong sikrek bak droe keu jeuet." Keupeue ka teumanyong bak lôn? "Hai, kuteumanyong toh, hanjeuet. Kam nyang ka teumanyong buet nyang kubri buet jeuet, tapi bék kajak peubeutôi lôn. Lôn na buet tu." Meunoe ikheun lé Iblih. Icok treuk boh manok saboh, boh manok cét. Ha, sabab boh manok jameun ka ubé-bé boh gajah. Ha, boh manok dari jameun hana raya, ji bék na pike, boh manok jameun ubé-bé tameh. Ha, manok ji dari jameun-jameun cét ubé manok si. Cok boh manok lé Iblih keu. Meuseue, nyoe meuseue Idris. Nyan na geuteukeudi ata nyan dalam kitab Kifayatul Awam. Nyan haba nyan na geuceurita, kisah nyoe geuceurita dalam kitab Kifayatul Awam dan kitab-kitab tauhid nyang laén bak masalah kudrah iradah Allah Taala. Nyang keujeuet ata nyan berlaku dari jameun sama. Agama hana meuubah-ubah ngu. Cuman perubahan nyang neupeugét lé Allah Taala, neusesuaikan lé Allah Taala, neupeusempurna bandum, bacut-bacut neupeusempurna lé Allah, sempurna total watée bak perjuangan Nabi Muhammad. Kheun Iblih, "Nyoe kon nyoe boh manok, nyoe ka peugah boh iték. Manok." Kutanyong bak droe keu Idris, teukeudi donya nyoe geupeutamong lé Allah Taala. Teukeudi, lam saruek boh manok nyoe, Allah Taala geupeutamong, geucok gajah geupeutamong dalam saruek boh manok nyoe, ék lôt? Gajah peue? Hai gajah. Hana ka turi gajah hai kah? Allah Taala kon kudrah, nya. Meunyoe Allah Taala kudrah, geucok gajah, geuteukeudi lé Allah deungon kudrah iradah, geuteukeudi deungon takdir Allah, neukeuheundak, neupeukeun, neulakukan deungon kudrah Allah, ék mampu Allah Taala geucok gajah geupeutamong lam saruek boh manok? Apakah hana mampu? Geutanyong lé Nabi Idris, apakah hana mampu? Nyan, meunyoe ka peugah kiban cara hana mampu, ilôn keuneuk tanyong bak droe keuh, kiban cara geupeutamong. Ubé na gajah, ubé na saruek manok, kiban cara geupeutaklok kudrah ngon lé gajah. Geujaweueb lé Nabi Idris, nyan hana akai kah? Ngon ka susah that, geupeubuet gajah beuraya saruek manok. Geupeugah gajah ubé sidom, na beuralée até ubé beuneung. Mah hanjeuet keu Allah Taala. Kon gajah nyan nyang maksud lôn, gajah nyang kana. Gajah ubé gajah nyang kana, ék lôt lam saruek manok nyoe? Lôt. Kiban cara lôt, na cara bak droe keu Allah, ataupun geupeugah saruek manok leubeh raya bak gajah. Nyan geuh haba bunoe sit. Jadi kah kajak keunoe peue kajak mita paké ngon lôn, peue teuma maksud kah? Hai kuat tanyong, kah ka nabi, kah ka rasul. Ha, mah hanjeuet kutanyong, hai jeuet, beubacut treuk. Teukeudi nyoe ka jeuet hi gajah nyoe lôt. Na cara bak Allah geupeubuet gajah geupeurayeuk saruek boh manok, ataupun geupeucép gajah ubé sidom geupeutamong lam sarok boh manok. Ka bèrèh. Man meunyoe teukeudi donya nyoe geupeutamong lam sarok boh manok nyoe ék lôt. Nyoe ubé sarok boh manok bak jaroe lôn. Geucok donya nyoe bandum lé Allah Taala, tanyoe-tanyoe bandua teugeupasoe lam sarok boh manok ék lôt. Hana geujaweueb lé, geucok jarôm geutôb bak mata. Ha, geusuet nyang bak geuceumeucop nyan, mak geugleueng bak mata. Kurang aja kah ka peureubutôk lôn, kupaleuet keu treuk. Lheueh nyan Iblih, nyang keujeuet Iblih meunoe, lheueh keujadian-keujadian nyan, hana jima habéh-habéh that ngon nabi-nabi nyoe. Iteupeue lé Iblih bak rasul nyoe na mukjizat keukuatan nyang luar biasa, nyang hana mampu dipeungaruhi jih. Meulikot lheueh nyan geujak Malaikat Maut. Hai treb-treb keumudian meurumpok ngon Malaikat Maut, Nabi Idris ka treb tinggai lam donya ka ratusan tahun. Nyang lé Nabi Idris, "Ho ka, ho neujak?" Malaikat, "Hai kuak wét-wét." "Soe na seutôt?" "Na kuak seutôt." "Hanjeuet peugah rahsia Allah." "Hai lôn tanyong." "Ya hanjeuet peugah, na kuak peugah bak gob." "Hanjeuet, adak barangkasoe pih hanjeuet, nyoe rahsia Allah Taala hanjeuet kupeugah lôn." "Boh ka, nyoe hana tapeugah rahsia gob, nyoe rahsia lôn." "Peue rahsia droeneuh?" "Lôn pajan meuninggai tu." Hai, di droe teh. Bèk nyan neujaweueb, kutanyong pajan. Meunyo trok watèe peue droe na peugah di teungoh kupreh watèe nyan. Oh, hanjeuet, meuhana trok watèe. Até trok watèe até, meunoe dan. Nyoe uroe nyoe, lôn na permintaan, nyoe dua tu. Antara droe deungon lôn. Kiban maksud droe keuh? Meunoe. Na sakét tarék nyawöng nyan? Oh. Hai nyang kaka, na nyang sakét, na nyang hana that. Teuma kiban hi ureueng makhluk nyan dan tarék nyawöng, macam-macam. Teukeudi kuyue tarék nyawöng lôn siat keuneuk rasa kiban sakét jeuet. Idris, bèk kamayang. Nyoe meunyoe bit kutarék na ka teungoh keujadian, payah gleng tenda ikeue rumoh keuh. Hai meunyoe teukeudi trok Malaikat Maut kan payah gleng tenda ikeue rumoh, walaupun uroe nyoe hana tenda. Mek karat nyoe kan buet mita, kan buet mayang nyoe. Nyoe kan teh-teh nyoe. Hana peue. Ilong ka kupeuidin. Nyoe dua teuh. Eunteuk, ah watèe trok watèe biet-biet, biet-biet. Nyoe pura-pura ilèe. Hai Idris, kon nyan bèk pura-pura hana maté, pura-pura até maté nyan biet-biet. Prang nyang pura-pura até maté biet-biet. Alah, hai droeneuh nyan kulakèe bèk ôk han tem peubuet, muphom that. Ka na tarék aju keuneuk ngieng dub na sakét, sabab geupeugah sakét that. Ha, geutanyoe meudawa lé malaikat geupeugah, "Ya Allah, kiban cara si Idris nyan? Kalau kupeugah bèk ikarat, ci tarék ju meuhai. Boh ci ju, ci ngieng peue ipeugah." Ka siap? Ka. Ci duek bupah geupeugah lé malaikat maut. Geuduek treuk. Ha, ci duek bupah. Nyoe bèk kaieb. Gèt, geutarék lé malaikat maut bacut-bacut. Gohlom habéh geutarék barô sikhan. Sakét that. Dudoe teukalab iteubiet, geukheun lé Nabi Idris, "Ka seb, ka keunoe." Nyang ka seb, peuduek bak thot, nyang ka bèrèh, ka bèrèh. Hana bèrèh. Ka hana jadèh, ka geupeuriwang bak thot. Kiban geutanyoe sakét, nyang ka kupatéh sakét. Nah. Gèt meunan lôn kulakèe idin. Oh, bèk ilèe, gohlom habéh dua teuh. Peue? Lôn kon ka lheueh meuninggai, adak bacut. Kon ka lheueh neutarék nyawöng lôn kah? Hai ka lheueh. Berarti lôn kon ka maté nyoe. Hai pane maté kah ka udép lom? Hai ka na ka neupuwoe lom. Bunoe lôn ka karab meuninggai kah? Hai nyoe. Ah, jadi meunoe. Syeuruga pat, nuraka pat. Oh, gohlom kiamat bèk ka tanyong nyan. Lôn ka lheueh meuninggai. Ilôn keuneuk ngieng syeuruga pat, nuraka pat, neubantu lôn siat. Singkat cerita, geupeugah lé malaikat maut, "Ya Allah, nyoe Idris kai meurunoe." Peue ka jak tanyong syeuruga ngon nuraka, boh mé ju keudeh siat bèk gabuek. Mé treuk. Phon mé keudeh bak nuraka. Meurumpok ngon Malik Zabaniyah. Peubuet keunoe keudeh. Hana kuah eu-eu geupeugah Nabi tadi. Ya eu-eu. Ubena lé raya hua pui nyan. Idris, meunyo hana izin hanjeuet buka pintoe nyoe. Lôn, keu lôn ka na idin, pakon lôn ka lheueh meuninggai ku, nyan hana patéh umpan nyan. Tanyong lom, geupeugah lé Allah Taala, boh ci buka tiang ayu. Neubuka pintoe neuraka, gohlom teuhah, hana tamong, gohlom teuhah. Baru geutarek boh gunci, baru iteubiet ashab bacut. Geuklik Nabi Idris, deuh u donya. Iblih teukeujot. Nyang geupeugah begitu dahsyatnya. Artinya geubuka hijab lé Allah. Bèk gawot, bèk susah di tanyoe. Pat geuieb deuh keunoe. Ubena lé su keu Nabi Idris. Nyang bangai that awak tanyoe nyang hana lupa mé jini nyang piang. Neubuka hijab, putra nyang ka susah that. Neupeudeungoe lé Allah. Kana jadi keujadian lam gampông, iklik burông lam lampôh jeurat, na lhèe teutabeuet kubu, sidroe ureueng beuet deuh geudeungoe ngon hana deuh, nan tam rasa deuh meunan. Pat. Ka tahe teuh, muka teuh ka pucat, itanyong deungon. Pu. Puthu. Deungon. Nyan awak nyang deuh deungoe ka meunan. Di ureueng di sampéng hana geuteupat, pat dah na deuh geudeungoe. Puthu. Ka jideungoe puthu. Hana puthu. Lé ureueng nyang deungoe nyoe, nyang geupeudeuh deungoe lé Allah ngon keuheundak Allah Taala, ada suara nyang teudeungarkan bak ureueng jih, hana geupeuizin deungoe bak ureueng laén, nyan lagèe nyan bisa teujadi. Bèk susah teuh. Lheueh tôb nuraka, beudôh Nabi Idris geupeugah, "Syeuruga pat?" Singkat cerita, lagèe thon, intat bak syeuruga. Teuka trok lam syeuruga, meurumpok ngon malaikat, ngon Malik Ridwan. Ha, Nabi Idris geujak ka seutôt nan droe geuh. Sabab nyan bak pintoe syeuruga mandum na nan maséng-maséng. Gak kalon nan droe geuh, geulakèe ngon kunci geutamong. Geupeugah, "Oh, nyoe gohlom jeuet tamong, gohlom kiamat. Lôn ka lheueh meuninggai." Lagèe ka deuh geusurak-surak meuninggai siteungoh bunoe. Padahai hana habéh meuninggai siteungoh. Lôn ka lheueh meuninggai, ka lheueh na izin bak Allah Taala nyoe. Ha, bunoe ka lheueh kujak keudéh bunoe. Ha, ka lheueh kujak bunoe rukah kuah eu mah, nan lôn peue dua bunoe. Jadi, hai peue jadi, dah nunci keunoe. Kiban nyoe ya Allah, jok ju. Ka geujok. Beudôh Nabi Idris geutamong lam syeuruga geuwék-wék nyang bak pintoe droe, lam kama droe geuwék-wék, geuéh-éh nan, dudoe hana geuteubiet-teubiet. Nyang hana geuteubiet-teubiet geutanyong lé malaikat, "Idris, ka trok watèe ata woe?" "That treuk hai, bèk lé, nyoe ka trok peurintah jak woe." "Ho woe, jak woe gampông." "Woe neupreh lé nyoe tawoe." Geubeudôh Nabi Idris geuteubiet. Untuk peurintah. Untuk peurintah teubiet ka geuteubiet, sabab hana geumeudawa. Nyan peurintah. Lheueh geuteubiet geucok silop, silop ata geumè gampông. Silop Swallow na. Ha, silop Jepang, ha, silop Jepang gampông. Silop-silop nyan mè keudéh. Geucok silop, geukeubah dalam. Geubeudôh Nabi Idris geuteubiet u luwa. Watèe ka jadèh neutreun geupeugah, "Bèk ilèe, silop tinggai dalam." Nyan politik. Nyan kon keu lucu-lucu, lam kisah memang lagèe nyan. Soe nyang peugah nyan? Rasulullah. Dalam kisah nyan, Nabi neucerita pemikiran, punani sifat, adakala naluri, IQ, kepandaian nyang na bak Nabi Idris luar biasa. Ha, bèk tapike tanyoe geumayang-mayang nyan. Bisa-bisa saja terjadi. Lôn silop dalam, bèk lé kuat cok silop lé. Boh jak cok bagah-bagah. Lheueh geucok silop, meuhang teugeuteubiet lé. Entak ngon uroe nyoe hana geuteubiet. Karena gohlom trok watèe tamong, peugötlah perdamaian. Ganyang geutem treun lé keunoe, geukeubah lé Allah bak langèt keupeuet. Itu namanya hijrah.